Үтүө киһэннэн күндү көрөөччүлэрим! Мин бүгүҥҥү кэпсэтиини көрсүһүүбүтүн маннык этииттэн саҕалыахпын баҕардым. Аныгы саха киһитэ бу олоҥхону буолбакка, Скандинавия омуктарын саагаларын аахпытынан киэн туттуо, Тыгын Дархан ханна көмүллүбүтүн туһунан буолбакка, бу Александр Македонскай дуу, Чыҥыс Хаан дуу уҥуохтара ханнатын туһунан мөккүөргэ киирсиэ, эбэтэр бу төрүттэрин өбүгэлэрин тыыннаахтыы уматыллыбыт холобур хаһаахтар кэмнээҕи сирдэригэр баран нөрүөн нөргүйбэккэ, ол оннугар Хатыынҥа баар бу нөрүйэр сирдэргэ тиийиэ диэн. Биһиги бэйэбит омукпут ааспыт кэмигэр хайдах эрэ хаҕыстык сыһыаннаһабыт. Арай бу сир-сир аайы биирдиилээн ким даҕаны үөһэттэн даҕаны, алларааттан даҕаны үтэйиитэ суох бу бэйэлэрин омуктарын ааспыт кэмигэр сырдык түннүк буоларга кыһаллан хомуйар, чинчийэр, үөрэтэр, кыраайы үөрэтээччилэр диэн дьоннор бааллар. Олортон биирдэстэрэ Николай Николаевич Аржаков буолар. Боло Уус диэн дьэ эн сүрэхтэммиккин дии. Ити төрүккүнү уускун кытта ситимнээх дуу туох ис хоһооннооҕуй? Биһи төрүппүтүгэр урут ырыаҕа ылламмыт олоҥхо тойукка туойуллубут Омоллоон Баатыр диэн баара. Омолло олоҕо дьэргэстэй ыһыаҕа диэн билигин биллэринэн сөп. Ол киһи буолла биһи төрүппүт буолар. Ол киһи Омоллоон холобур Икки уоллаах, хас да уоллаах ата биир оҕото Сүпсүк диэн, ол Сүпсүк өттүттэн биһи аҕа уус барбыта Сүпсүк Болугур диэн. Оттон биир өттүнэн буоллаҕына Сэһэн, Сэһэн буолуо. Сэһэн, Сэһэн диэн ол өттүнэ ити кыраайы үөрэтээччи учуонай Сэһэн буола олор аймахтара. Биллиилээх Сэһэн буола тахсан. Биллиилээх Сэһэн. Очон кини кытта биир төрүттээх буоллаҕа. Биһи буоллаҕына төрүппүт онон биир. Боло диэн тыл оччоҕунан бэйэтэ ис хоһооно биллэрдэ. Боло диэн интриэган ол бие төрүппүт боло күлүкээн диэн буолла. Ол иһин интриэган пекарскай тыл диэт көрбүтүм, онно була пекарскай боло диэни туох диэн русский уонна туох твердый диэн баһаарар, уонна сүдү диэн ити үс тылынан холобур. Үчүгэй баай ис хоһоонноох эбитти. Ол да иһин сэһэн буола ылыннаҕа. Ол иһин сэһэн буола ылынан баа. Кыраайы үөрэтээччилэр диэн дьаһах иһиригэр эһиги төһө элбэххитий, бэйэ-бэйэҕитин билсэҕит дуу, кэтэсиһэҕит деген буолуо дии. Кыраайы үөрэтээччилэр оттон улуус-улуус аайы бааллар. Ону улуус-улуун оттон биһи оттон көстөн билсэбит, билиим былаана холобур Интернет ситимэ, Facebook иин диэн баар, ити WhatsApp иин диэн ол сиэрэсин кэпсэтэн билсэбит бэйэбит туохпутун үллэстэбит маннык санаабытын кыра да буолта булумньубутун. Бу саха историятын үөрэтиигэ кэнники кэмҥэ дьэ туох биллэр-көстөр оҕус арыйыы буолла диэн санаан олороҕунуй? Былыргы номоххо да кэпсэринэн биһи хахала уһуруктаах бичиктээх оҥуктар диэбиппит. Билэллэй баатыр кэлэн иһин ууга түһэн кэлбитиинэ. Ону манна үөрэппит ити уруна хоругу үөрэппит улуу Ксенофонта партия кини хагалаан испитэ. Гаврил. Гаврил кини уонна ким Барашков Олор үөрэхтэрин халхаан ити онтуонатта, онто кэлин бу билиҥҥи үйэҕэ ити айыҥалаах уонна диэбиннээх ити улахан кылааттаахтара буолуо диибин ити урунабытын боһуруктаах бичиктээҕэ диэбитиэн дьоҥҥо норуокка уонна оттон тархаппыттара хоруйбуттара оттон ол Тархата сылдьаллар. Тархата сылдьаллар ол. Ити кырдьыктааны улахан туох буолла дьэ тоһотортааҥа дылы биһиги бу биһи омукпут туох да историята суох нуучалар кэлиэхтэртэн эрэ култуураһыстан киһи хара буолбут дьоннорбут диэн үөрэтии билигин иһин биир баар быһылаах хайда эрэ ол хабыдыала тус бэйэҥ эмиэ булумньулардааххын дии мин бэйэм төрөөбүт алааһым биттиги диэн баар Чурапчыга Онно ити ньууча уруу суруйааччыта Каролинка маны көскө кэдэһдьибитэ уотта Амма олорбута. Ол кэдэһдьэн Омоллоон диэн кэпсээни суруйбута. Эп. Ол кэпсээни суруйарыгар бу биһи дойдубутугар оччолорго маннык былыргы остуруок ампаара турбут эбит. Оны специально тиийэн манны анаан-минээн тиийэн кэлэн маннык бу уруһуйдаабыта баар. Оча бу эн Короленко уруһуйун тутан сылдьар буоллаан Ити Карелинка бэйэтин уруһуйа. Ити туохта краеведческай музейга урут Карелинка аналлаах буох. Быыстапка иһин оҥоро сылдьыбыттар ол ону ити көрдөөн 4 сыл быһа көрдөөн булбутум ити уруһуйу. Сэһэн буола диэбитим дии. Кини буола ол биһиэхэ олоро сылдьыбыт урут дядя Оскуоскай диэн киһи кэпсээнин уруйан хааллыбыт үөр ампаара диэн биир кэпсээннээх. Онно ол кини кэпсээнин уруйан хаалларбыт, онно бу оруобуна бу ампаар туһунан суруйбут этэ. Онно былыр дьон өллөҕүнэ ол дьон дууһатын маннык түктүө диэн уган баран ити ампаарга онно уган биэрдэр. Инньэ гынан итампаар абааһылаах диэн абааһы көрөн, бу кытыыта турар абааһылаах диэн абааһы көрөн уоттатан испиттэр. Тахаһаактар бу хир дойдуну дьону хергени баһылаан иһэр иһэр бэлиэлэрин символларын да курдук буоллаадьыбат тосторуоктар диэн. Икки этээстээх эҥин буоллаадьыбат да бу. Хаха көрөрүгэр улахан тутуу буоллаадьы. Ону билигин бу хайдара кини турбут омооно эҥин диэн курдук эҥин дьэ биллэр көстөр дыан алааскар ити бараҥҥын хайдьаргар. Оттон ити бэйэм ол турбут миэстэтин буллум дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ ким ол Кареленко уонна үөр ампаара турбут описаниетын бу кинибэр анаан-минээн маны чинчийэн ол турбут сирин булбутум уот сиэбит иин сирэ маны чөҥөчөктөр оннулара уонна онно баар туохай иин улахан иин онно иин барыта баар уонна ол турбут сириттэн бу турбут сириттэн холобур бу былыргы урууна хоруктаах биһилэх булбутум хэп бу даҕаны дакаастыыр манна остуруок турбута мэлээх эйгэ манна урууна уруктаах биһилэх суох буолаллар Ити туох тугуй тимир да? Бу материала алтан. Алтан. Кыһыл алтан, дьиэс алтан. Эн дьибиттики алааһыҥ бэйэтэ да олох кистэн хатара элбэх курдук эбит. Таарыйдааҥ аайы тугу эрэ булар курдук. Былыргы хакалар туох баар культурабыт бу биир алааска түмүллэ хаалбыт курдук. Холобур бу манна бу остуруок баар, бу мантан бу туох урууна хоруктаах бу биһилэхпит көһүннэ. Мин көрөбүн да. Урукпут. Бу оччоҕуна бу хуругу дьэ ааҕааччылар туох диэн эмит ааҕандылар да. Туох диэн хуруктаах диэн. Ити иннэ икки туох тиин был турар. Бэлиэ бар диэн. Икки бэлиэ турар. Биирэ булла һэрии диэн, биирэ диэн ити ыл диэн. Ол аата туох диэн буолуой? Ол аата боотурдар начальниктар маннык бэлиэтин буолуон сөп. Оннук буолуон сөп дии. Оччолорго буллаҕына ол били бу остуруогу туталларыгар улаханнык эмиэ бастаанньалаабыттар иин быһыылаах. Ити ким суруйарынан, Карелинка иин тун суруйарынан, онно баар болгурдар аҕа уустарын барытын холобур балаҕаннары иһин хаайан уоттаабыттар иин диэн баар. Сөп. Ону онно буллаҕына оччолорго баар ити Чоху Гуриканов диэн ол омуллаан быраата баар. Эптэ. Ону манна Бастаанньалаабыттарын тутан киллэр манна Дьокуускай остуруогар 23 тугу кинээһэ хайыылар батта өлөрөллөр диэн ыйаан муҥнаан өлөрөл олору кытта киллэрэн өлөрбүттэрэ онон мин була ити баҕар киниэнэ буолуо диэн хаалбын Оччо мин олох манна долгутуулаах түгэҥҥэ олоробун дии. Бу ханнык эрэ олох биһиги төрүттэрбитигэр бэйэлэрин көҥүллэрин туһугар турууласпыт дьоннор Тон халайааччы ким эрэ кэтэһдьүт буолуон сөп дии. Оннук. Уонна бу биир баар. Бу хайа охсуллубут биһилэх. Бу Итини эмиэ бу хиттэн булбутум. Бу алаастан гынан мара атын өттүттэн. Онно булла биир өттүгэр буллана ити элбэх баайы тигээйи үйэтин курдук уонча маннык өтөх ииннээх сир баар. Оннук буллаҕына эмиэ хаабаҕалыырбынан булла урут хахаларга ньуучалар хаҕана эмиэ туох кириэпэс иин тутталлар булла. Ин бэйэлэри кэрдигэр уруккаттан историктар да суруйалларына ону кириэпэс иин тутталлар маннык тыынабай икки эрээттээх ол иһигэр булла өссө буор кутан бөҕөргөтөллөр. Күүлэ диэн ааттаан. Күүлэ диэн ааттыыллар ондуоларын. Онно буоллаҕына ол күүлэ иһигэр маннык землянка курдук хаһан баран дьоннорун иһин хаһыараллар буоллаҕа дии эрииттэ. Оннукка Оннукка маарынныыр маннык үрдүк баҕайы маннык квадрат курдук формалаах ир баар ол иһигэр маннык ол онтон булбутум бу маны бу буоллаҕына бу бу буоллаҕына материала туох бронза кытаанах соҕус ону буоллаҕына бу көрдөхпүнэ бу тугунан биилээх батыйанан дуу тугунан дуу маннык тарбахтары быһа охсубуттар курдук көрөбүн. Көрөҕүн да. Оннук Тоҕо диэтэ оччолорго ити туохха иһин историческай материалдар көрдөххө оччолорго даҕаны ити Киһини билиин да оннооҕо кулгаабы халабат трофейын курдук. Ол курдук маннык тарбахын буохтан трофейгынан илдьэллэр. Дьаһаах иһин тууттан кинигэтиттэн көрдөххө оччолорго ол иһгэ Дабаанньа диэн Дабаан диэн кинээс олорбут эбит. Онно буллаҕына көрдөххө ол ити ыһыллар диэки кини Оттон ити хаһаахтар донесениеларынан көрдөххө удалось поставить острог диэбиттэр. Ол аата улаханнык утарсаннар инньэ диэтэхтэрэ дии. Сөп. Онон он хайаан баран ол киһини онно дьаһайбыт буолуохтарын сөп. Уонна бу биэдээҕин хайа охсон холобур тарбаҕын трофейгынан аҕалан манна Микиитэ көрдөрбүттэр буолуо. Өссө биир таба хаамын диэн баар дии бу. Куйах диэн этэҕит? Оччолорго куйах иһин эмиэ сэрии сэбигэр киистэр көҥүллэммэт. Онон буллаҕына бу куйаҕы оҥорбут уус ону кистээбит быһыылаах сыыр быарыгар. Ол сыыр быара иһиннибититтэн онтон сиргэ маннык ыһыллыбытыттан онтон уолбуппут бииһэ холобур. Ол аата бу туорум диэн ааттыгын дии. Ити кырдьык били тойуктарга биһи ис хоһоону билбэккэрэр били кур туор көмүс туорум курдаах эҥин диэн баар буолар дии. Оччоно бу куйахтары ти пластинкалары диэн этэрбит буолана куйах туорума диэн этиэх хоһут буолла дьахалы. А ити кэлин мин эмиэ аатын көрдөөх-көрдөөх бар булбатам. Туох диирбиний диэн манна пластинка диир. Онтон кэлин ити мандартан ыйыппыппын туорум дии диэбитэ. Тоҕо диэтэх, онтон инньэ диэн диэбитэ эмиэ оруннаах, онтон Пекарскайга эмиэ көрбүтүм. Онно туорум диэн холобур куру кур тимир киэргэлэйин диэн, ол аата маннык пластинка ордук буоллаа дии иилиллэ. Онон бу хөп Түчө баайдык тылбыт тиллэн кэллэ буолбатах да. Билигин ханнык баарар оннук көмүс туорум, кур туорума диэн биһи күннээҕи олохпутугар кэпсэтиэхпитин сөп буолла. Кэпсэтиэхин уулур сөргүтүллэн кэллэ. Он сөргүтүллэн тиийэн кэллэ. Үөрбүтэ буолуо ити тыл дии саныыбын кэллээри. Кини дорҕоонун ким эрэ хатаан таһаардар диэн итиннэ эмиэн биир үтүөнү оҥорбуккун дуу диэн санаан олоробун. Онтон ити холобур куйах киэнэ буолар диэн эһиги хайдах быһаардыгыт баҕар атын маннык тимир туга буолуон сөп буолбатах да. Атын буолбатах, тоҕо диэтэххэ биһи бу маны анализтаппытым мин институт пестиэх проблем сиэбирэ. Онно кини химический составын быһаараллар. Онно быһаарбыттарынан түн былыргы тимир диэн кинилэр эппиттэр. Аныгы тимир эбитэ олор манна аныгы туох ыстаалга кутуллар маргани сиин бар булун сөп этэ. Оннук уох чисто маннык былыргы таастан уһаарыллыбыт тимир диэн Ол аата саха уустара оҥорбут. Саха уустара уһаараннар таптайынан охсубут тимирдэрэ. Хабыс-саҥа күлүмүрдүү сылдьар бу кырдьык даҕаны. Арай бу манныктары кэтэн турар буойун диэн олох кырдьыктааны били олоҥхо хоһуллар буойуннарбыт дьиҥнээҕи да олоҥхо хоһуйбут эбит диэххэ сөп курдук. Дьиҥинэн тимир, боростуой тимир холобур мэлээх халлаан быраан бистэххэ аҕыйах ылынан туохтана дьэбиин бүтэ хаалар Биһиги көрөбүт дии араас комбайннар туохтар луом бөҕөтөн Холобур квартирада улахан турбан ньасаас эмэхтиэ хаалар Оттон бу хатарыылаах тимир уонна улаана оттон уокка майбыт тимир мэлээх дьэбин сиэбэт хэп Уонна кини кытаанаҕын эмиэ анализтаппытым. Ити кытаанаҕа буоллаҕына ити билиҥҥи тутталлар инструментальный стал диэн баарбытта. Быһах оҥороллор, сүгэ оҥорор, оны инструмеҥҥа туттар стал. Ол кытаанаҕын кытта тэн. Ол аата буоллаҕына эн бу бэйэҥ хабаҕалааһыҥҥынан бу куйаҕы оҥорон баран ол холобур уус киһи ханна эрэ кистээн кэбиспит диэн Аха, ол буола куйахпыт ол кэмнэргэ били хотторбут дьоннорго көҥүллэммэт. Билигин били холобур сааҥын, бистилиэт илдьэ сылдьыбатын курдук буола буоллаҕа дии. Оннук оччолорго хаһаахтар хомуйаллар. Хомуйан ылан бэйэлэрэ кэтэллэр уонна дальше маннык холобур Камчатка, Чукотка диэки походка бара буоллахтар дии. Амурскай уобаласка. Онто кырдьыктаан хахха тимирин наһаа хайҕаабыт били билиниилэрэ хас биирдии биллэрди. Немец даҕаны тимиринээҕэр үчүгэй диэн хайҕаан хоруйаллар. Хайҕаан бэйэлэрин ыраахтааҕылар суруйаллар. Челобитнай хоруйбуттары онно баар. Хаахтар бу куйаҕа эрэ буолбакка оттон ити батаспытын батыйабытын барытын иһин биир. Төһө хаалаахтарын иннинэ мир эриэбин курдук быдьаалан бэйэлэрэ эмиэ туһаналлар буолла. Ол иһин бу туох индики Приморье индикаттан хака туохтара иһин көстөллөр диһин биир. Септэрэ билгэллэрэ. Дьиҥэ ол иннигэр туох бу хака дьэ буойунан оннук боотурун олоҥхо хоһуйаллар хоһуйаллар гынан баран дьиҥэ биир даан оннук толоруну ханна даҕаны булбатахтара ханныктаан хаһыыттан көстүбэтэҕэ диэн эмиэ күлү гынар аҥардаах этии эмиэ баар этэ. Итиннээн бэйэҥ хайдах сыһыаннааҕын? Онтон инньэ дииллэрэ оттон инньэ дииллэр ол гынан баран ити хака куйаҕа бу ааспыт үйэ бэһис сылын сылларын диэки дьигинэн көстө сылдьыбыта иккитэ көстөбүтэ Уус Алдаҥҥа ол гынан баран иккиэн Манна Дьокуускай киирэн баран сураах уох үппүттэрэ, билиин хаалбатахтар, ханна музейга бааллар дуо, эмиэ сорох документ көрдөрүнэн Москва диэки барбыт. Сорохторо, сорохторо манна музейга хаалан манна ханна сураха үппүттэр уопсайынан. Онто били саха фольклора диэн кинигэҕэ мандуулаҕа бэргэһэ хаартыската баар этэ дии. Мин оҕо Ол сылдьаммын ону миигиттэн көрөтүм. булбуттара ол ол бэгэһэлэр дуулаҕалар эмиэ уһуохтар. Билигин уһуохта ити Билигин хаарскаҕа уһуохтар. түспүт. Онтон инник өссө биһи хирбит кистэн аһнытары элбэх буоллаа дии. Эн ханнык арыйыыны кэтэһэҕиний дии? Наука буоллаҕына ити кыайан хоччу билэммэт быһыылаах олун улахан туох да арыйыы син билэммин арай случайно тугу эмэ булуохтан сөп. Онтон ити биир алааһын иһиттэн киһи соҕор арыйыыларын булумньуларын баҕардаҕыҥ аайы булар курдуккун дии. Онтон ол холобур биһиэхэ төһөлөөх өтөхтөр төһөлөөх оттон бу сирбит-уоппут баарый? Оннук, ол гынан баран оннук, онно биир өттүнэн булан ити былыр эмиэ биһи мин туохтуурум диэн баар биһи туохтарбыт урукку учуонайдарбыт ити Ксенофонтовы да ылан көр, кинна Сэһэн Болонун ылан Новгородов бэйэлэрин кэмнэригэр элбэх үлэни үлэлээн, чинчийэн, саха былыргы дьоннор уҥуохтарын биллэр дьоннор уҥуохтарын барытын дьиҥинэн хаһан чинчийбиттэрэ хайаабыттара ол үлэлэрбит дьиҥинэн ханна баалларын мин бэйэм кыайан билбэппин ону хотя бы булан таһаарар киһи Науканы төрүттээтэхтэрэ дьиҥэ археологияны иһин төрүттээн уонна былыргы дьоннорбут киинин холобур чинчийэн хааллахтара дии ол оннугайбыт курукка киирбэтэҕин хомолтолоох Ол аата государство өттүттэн ханнык эрэ хорук иһин туруохтаах буолла дии. Дьиҥинэн билигин холобур ити мин бэйэм тугум эбитэ буоллар Москва, Ленинград уонна атын куораттар архивтарыгар үчүгэйдик маннык сыалай экспедициялары иһин тэрийэн онну ол биирдиилээн дьон төһө көрүөхтэрэ истиэхтэрэ бутта. Ким эрэ ола билибэт кандидатскай эҥин докторскай хуруйар гыннаҕынан олох улаханнык маны туһааннаах туунан хайысхатынан эрэ көрдүү буолла дии. Отаатын өтүө кыһамма буолла. Ону батын аны комплексына хоҕус барытын материаллар билиҥҥи технология хайдыбыт үйэтигэр онно Урут экспедициялар манна кэлэллэр этэ. Тугар дьабараарылар аны билигин биһитэптэр экспедициялары тэрийэн ыытаммыт эмиэ хайдара үрүҥ бээтинэлэрбитин хабыахпытын сабыахпытын сөп буолла дии холобур хорхотун хабыа тиийип буолла музейдарга иннааны ити кунсткамера инде элбэх материал хатара булу ону биһи билбэппит олору иин үөрэтэн иин холобур киһи онно хаччы көрөн былыргы былдьаһыктаах дьыллартан дьэ манна дьасаха боотурдарын септэрин сэбиргэллэрин, куйахтарын тустарынан эн хуруйаҕын. Былыргы хакалар септэр сэбиргэллэрэ батас уонна батыйар эдийир бул ханыыр этим. Онтон үөрэтэ киирэн бардаха көрүннэрэ элбэх аандас батаһын көрүҥэ эти олоҥхо ылланарыныы саабылаан батаас бу уһун дурба батаас иин диэннэр эмиэ динна олоххо бааллар эбит диэн ити көрдөрөбүн иннэ хаачыскалара бааллар Үөгүлүү турар үҥүүлэр игин диэн. Хеп, оны эти үҥүүлэри эмиэ ити барытын архивка сылдьан ити ким Савин иһин уруһуйдаан хаалларбыт уникальный хоос ити Беханскай үҥүүтүн иһин ону булан мунна көрдөрө сатаатым. Уонна ону таһынан ити отой умнуллубут биир көрүммүт ити саха ох саата була. Саха ох саата холобу бүрээттэ монголлар иин бэйэлэрин умнубакка илдьэ сылдьаллар, оҥостоллор, хайыыллар. Онтон Монголлар аман умнуохтара да диэн. Оттон биһи хахала была таһаччы умнан биспиппин билиим биир да хатыыр уус да туох киһи уох. Ота хин хэмнэхтэрэ ти Хэмнэхтэрэ баалларын бааллар. Ол гынан баран оҥорор технологияларын ньымаларын ким даҕаны хатыы хатыы дик. Хеп уустук тоҕо диэтэххэ ити хатарыыта эҥин маһын хатарыыта уонна оҥоруута уустук уопсайынан дьоннор оҥорон көрөллөр үһү даҕаны онтон тосто сылдьар иһин курдук хомус тыаһа уопсайынан хомус тыаһа улаханынан уонна төһө уһуннук маннык тыаһа диэри эҥээрийэ дьүрүһүйэринэн төһө уһуннук маннык тыаһыырынан онон быһаараллар диэн ити икки параметрын маннык хайаан дьүөрэлэтэн инник биир эҥээри төркүйэ диэн параметр таһаабытым ол ол онон ити маннык быһаарыахха сөп эбит диэн программанан тутуннаха отон дьүүллүүр үбэ иин туттуон иин сөп эбит диэн рекомендация курдук эн бу компьютер көмөтүнэн быһаарыахха диир буоллаан ди ото компьютери туһаныахха диэн туһаныахха сөп тоҕо диэтэххэ холобур элбэх хомус киирэр буолла онно буоллаҕына бары туохтара билиҥҥи үйэҕэ иһин иһиттэххэ бары тэн сыһайын курдук буолар. Ону киһи бу элбэх хомустан бу үчүгэй бу куһаҕан дииргэ ыарахан соҕус буолар. Ити кээмэйдээһин миэтэтин тутуннаха бу кинилэр Истэ үөрэммит кулгаах быһаарар диэн олороллор буоллааччыттар. Хомус аҕалара. Оннук диэбиккэ дылы, ото бу хомус эҥээритин күүһүн ааҕыы диэҥҥинэн Шевадик этэҕэ. Ону бастакы кыайыылаахтары иҥин атын дьоннору туруортаан кэспит курдуккун дии. Дьиҥэ маннык ол күрэхтэһиигэ кыайбыттардааҕар атыны курдук. Оттон оннук оттон субъективное мнение ити туох арахсар булуну хайыахыный. Хомус уустара хомуһунан тириһэргээччилэр эмиэ оттон саҥаны бэйэлэрин үлэлэригэр киллэрдинэр диэн бу маннык туттуохха сөп иин диэн уопсайынан хуруйдаам иһэр. Эн Тимир Саха Тимирин музейын оҥоруохпун оҥоруохха диэн ыра санааҕын үллэстибитиҥ биирдэ. Сахалар бу маннык түҥкэтэх тымныы дойдуга кэлэн именно холобур бүтүн былыргы ис түүрдэр иин хаҕаттан эстибэккэ быстыбакка кэлбиппит биир тугунан мин санаабар ити тимир сэптээх эбиргэлээх ол улахан оруоллаах буолуо куйахтаахпыт, ииннээхпит уонна сэппит сэбиргэдимбит таһыма хаачыстыбата үрдүгүнэн хэп атын омуктарга оттон кыаттарбакка иһин өлөн быстан хаалбакка иһин тымныы дойдуну баһылаан тымныы дойдуну баһылаан кэлэн олордохпут ол иһин буоллаҕына билигин холобур дьоҥҥо-сэргэ музейдарга бааллар гынан баран барыта бүрүө-тара архам-тархам эп ону иин барытын хомуйан биир бу сахаларга бу тимир культуралаах этибит диэн манна дьоҥҥо-сэргэҕэ омуктарга да көрдөрөргө маннык саамай үрдүкү культурабыт саамай үрдүкү культурабыт хайдыбытын көрдөрөр. Бэбиирис үйэҕэ саха омук дьылҕата хайдах буолуо дии саныгыный? Өктөкүлээх кинигэтигэр идэ манна буоллаҕына ким ойуун түүлэ диэн баар бары билэргит буолуо онно бүтэһигэр бу хайтах олоруохтаахпытын билиҥҥи үйэҕэ сыһыаннаах оҕустук суруйан хаалларбыт эбит диибин тоҕо диэтэххэ кини бу Немир өтө көрбүт бу маннык элбэх омуктар хими биһи баайбыты дуолбуты дуораһыйан хими кэлиэхтэрэ диэн ону биһи хайтах көссөбүт диэн ытан биэрэбит ту эбэтэр хай туруулаһан көмүскэнэбит ту биэбитин диэн онно буоллаҕына кини ытан биэрбэккэ дьэ кинилэр өйдөр санааларын бэйэлэри утары туһанан туруулаһан көстүөхтээхпит диэн сүбэлиир. Билиҥҥи үйэҕэ сыһыаннаан эттэххэ холобур Биһи оттон наһаа Баайбытынан дуолбутунан маннык киһиргэммэккэ, ыскайдаммакка кэм туохтаах оҕустук, харыстабыллаах соҕустук сыһыаннаан оннук үлэлиэхтээхпит диибин. Кэлэр кэнчээрилэргэ Кэлэр ордорон. кэнчээри ыччаттарга холобур ордорон кинилэргэ эмиэ бу өбүгэлэрбит барытын ыскайдаан бүтэрбиттэр эбит биһи бу тоҥон өлөрбүт этиийдибит диэбэт гына. Биир-икки үйэ иһигэр. Оннук оннук курдук дьаһана олоруохтаахпыт дии саныыбын. Хахалар инникибитин тымыктыктанан көрбөт омуктар буолбатахпыт. Баараҕай былааннардаах омук буоллахпыт дии. Ол гынан баран ол былааннарбыт туолуутун иһин биир хайаан даҕаны тирэҕэ ааспыт олохпут, өбүгэлэрбит олорон ааспыт олохторо биэрбит үөрэхтэрэ, билиилэрэ, көрүүлэрэ буоллаҕа. Дьонун тулабытын болҕойон көрүөххэ, хас биирдии өтөх оннугар, сир ньууругар, чороон ойо быһыы ойуутугар кытта бу биһиги өбүгэбит иэйиилээх илдьитэ сылдьар буолуохтаах. Махтал буоллун. Баһыыба. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр.